l'humanité. Un des plus hauts degrés de l'échelle de l'être, en traits plus éclatants, Jéhovah va paraître. La nuit qui le voilà ici s'évanouit. Voyez au plus rayon de l'amour qui va naître, la Vierge qui s'épanouit. Elle n'oublie pas encore l'œil fasciné qu'elle suspend. On voit qu'elle-même elle ignore la volupté qu'elle répand. Pareil, dans sa fleur virginale, à l'heure pure et matinale, qui suit l'ombre et que le jour suit, doublement belle à la paupière, et des splendeurs de la lumière, et des mystères de la nuit. Son front léger s'élève et plane, sur un cou flexible et lancé, comme sur le flot diaphane, un signe mollement versé. Sous la voûte à peine décrite, ce temple où son âme habite, on voit le sourcil s'ébaucher, arc onduleux d'or ou d'ébène, que craint d'effacer une haleine, ou le pinceau de retoucher. Là jaillissent deux étincelles, que voile et couvre à chaque instant, comme un oiseau qui bat des ailes, la paupière aux cils palpitants. Sur la narine transparente, les veines où le sang serpente s'entrelacent comme à dessein, et de sa lèvre qui respire se répand avec le sourire le souffle embaumé de son sein. Comme un mélodieux génie de sons épars fait des concerts, une sympathique harmonie accorde entre eux ses traits divers. De cet accord, charme des charmes, dans le sourire ou dans les larmes, naissent la grâce et la beauté. La beauté, mystère suprême, qui ne se révèle lui-même que par désir et volupté. Sur ses traits dont le doux aval borne l'ensemble gracieux, les couleurs que la nuit étale se fondent pour charmer les yeux. À la pourpre qui teint sa joue, on dirait que l'aube s'y joue, ou qu'elle a fixé pour toujours, au moment qu'il la voit éclore, un rayon glissant de l'aurore sur un marbre au divin contour. Sa chevelure qui s'épanche, au gré du vent prend son essor, glisse en onde jusqu'à sa hanche, et là s'effile en franges d'or. Autour du cou blanc qu'elle embrasse, comme un collier elle le s'enlace, descend, serpente et vient rouler sur un sein où s'enfle à peine les sources d'où la vie humaine en ruisseau d'amour doit couler. Noble et légère, elle folâtre, et l'herbe que foule ses pas, sous le poids de son pied d'albâtre, se courbe et ne se brise pas. Sa taille en marchant se balance, comme la nacelle qui danse lorsque la voile s'arrondit, sous son mât que berce l'aurore, balance son flanc vide encore sur la vague qui rebondit. Son âme n'est rien que tendresse, son corps qu'harmonieux contour, tout son être que l'œil caresse n'est qu'un pressentiment d'amour. Elle plaint tout ce qui soupire, elle aime l'air qu'elle respire, rêve ou pleure, ou chante à l'écart, et, sans savoir ce qu'il implore, d'une volupté qu'elle ignore, elle rougit sous un regard. Mais déjà sa beauté plus mûre, fleurit à son 15e été, à ses yeux toute la nature n'est qu'innocence et volupté. Au feu des étoiles brillantes, ou du bruit des eaux ruisselantes, sa pensée erre avec amour, et toutes les fleurs des prairies viennent entre ses doigts flétris, sur son cœur séché tour à tour. L'oiseau, pour tout autre sauvage, sous ses fenêtres vient nicher. Eux, charmés de son esclavage, sur ses épaules se percher. Elle nourrit les tourterelles, sur le blanc satin de leurs ailes, promène ses doigts caressants. Ou, dans un amoureux caprice, elle aime que leur cou frémisse, sous ses baisers retentissants. Elle paraît et tout soupire, tout se trouble sans son regard, sa beauté répand un délire qui donne une ivresse au vieillard. Et comme on voit l'humble poussière
tourbillonner à la lumière, qui la fascine à son insu. Partout ce beau front rayonne, un souffle d'amour environne celle par qui l'homme est conçu. Un âme, un fils, un roi de la nature entière, insecte né debout et qui vit de lumière, qui n'occupe qu'un point et qui n'a que 2 instants, mais qui de l'infini par la pensée est maître, et reculant sans fin les bornes de son être, s'étend dans tout l'espace et vit dans tous les temps. Il naît, et d'un coup d'œil il s'empare du monde, chacun de ses besoins soumet un élément. Pour lui germent l'épi, pour lui s'épanche l'onde, et le feu, fils du jour, descend du firmament. Instant de sa faiblesse et sa toute-puissance, pour lui l'insecte même est un objet d'effroi, mais le sceptre du globe est à l'intelligence. L'homme s'unit à l'homme, et la terre à son roi. Il regarde, et le jour se peint dans sa paupière. Il pense, et l'univers dans son âme apparaît. Il parle, et son accent, comme une autre lumière, va dans l'âme d'autrui se peindre trait por trait. Il se donne des sens qu'oublia la nature, jette un frein sur la vague au vent capricieux, lance la mort au but que son calcul mesure, sonde avec un cristal les abîmes des cieux. Il écrit, et les vents portent sa pensée, qui va dans tous les cieux vivre et s'entretenir, et son âme invisible en traits vivants tracés écoute le passé qui parle à l'avenir. Il fonde les cités, familles immortelles, et pour les soutenir il élève des lois, qui, de ces monuments en colonnes éternelles, du temple social se divise le poids. Après avoir conquis la nature, il soupire. Pour un plus noble prix, sa vie a combattu, et son cœur vide encore, dédaignant son empire, pour s'égaler au Dieu, inventa la vertu. Il offre en souriant sa vie en sacrifice. Il se confie au Dieu que son œil ne voit pas. Coupable, alors un mort qui venge la justice. Vertueux, une voix qui l'applaudit tout bas. Plus grand que son destin, plus grand que la nature, ses besoins satisfaits ne lui suffisent pas. Son âme a des destins qu'aucun œil ne mesure, et des regards portant plus loin que le trépas. Il lui faut l'espérance, et l'empire et la gloire, l'avenir à son nom, à sa foi des autels, des dieux à supplier, des vérités à croire, des cieux et des enfers, et des jours immortels. Mais le temps tout à coup manque à ses vies usées. L'horizon raccourci s'abaisse devant lui. Il sent tarir ses jours comme une onde épuisée, et son dernier soleil à lui. Regardez-le mourir, assis sur le rivage, que vient battre la vague où sa nef doit partir. Le pilote qui sait le but de son voyage, d'un cœur plus rassuré, n'attend pas le zéphyr. On dirait que son œil, qui éclaire l'espérance, voit l'immortalité luire sur l'autre bord. Au-delà du tombeau, sa vertu le devance. Et, certain du réveil, le jour baisse, il s'endort. Les astres n'ont plus d'assez pure lumière, et l'infini n'a plus d'assez vaste séjour, les siècles divins d'assez longue carrière, pour l'âme de celui qui n'était que poussière, et qui n'avait qu'un jour. Voilà cet instinct qui l'annonce, plus haut que l'aurore et la nuit. Voilà l'éternelle réponse au doute qui se reproduit. Du grand livre de la nature, si la lettre, à vos yeux obscurs, ne le trahit pas en tout lieu, ah, l'homme est le livre suprême, dans les fibres de son cœur même. Lisez, mortel, il est un Dieu.